Iqale kuloo ndawo. Uguga phayana umntu omdala, xa egqiba uguga unonyana nonkosikazi wakhe. Kukhona into ethi qatha kulo mntu lixhego xa efikelwa kukuguga, kufika into ethi engqondweni yakhe, xa ndinobhubha uzawushiyeka umkam yedwa nonyana wam, kodwa iingxaki ezabakhona uba kunokwenzeka umkam aphelelwe ngamandla angaphitshwa ngubani? Andaba nandiva. Kwafika loo nto kuloo tata, esawugqiba kufikelwa yiloo nto waqonda into yoba makhenze icebo. Amen. Wathi apha ecebeni lakhe wasondeza abaphathiswa bakhe. Nkosi. Wathatha wamnye kubo, wathi khawundincede ndenzele inceba. Amen. Andaba nandiva le nto, niyiqwaphele uba ndidenzeke kophunyaka, ndenzele inceba. Uthi lo mfo, ncebani madala, ncebani? Uthi yabona uba unothi ngoku xa ndigqiba uthetha le nto ungathathi ixesha, ungathandabuzi, uqoqe iimpahla zakho. Wawugqiba uqoqe iimpahla zakho, uophele, haleluya. Hallelujah. Uophele amahashe wakho, haleluya. Wawugqiba ufase inqwelo, uphuma apho, usawugqiba uhambe. Nkosi. Uyokufunela unyana wam mfazi. Nkosi mayibona. Nkosi yam. Tshilo mfo xa icinga le tata, into iyakwenzeka ke ngoku, iyaba liphawula le nto ukuthi mandiye kuyo ukuze ibe ikholekile, iyakuba yintoni? Malibonke igama lenkosi. Moya oyingcwele. Kuwe malibonke igama lenkosi. Utshilo madala ngalo nyaka, mntanam, mntanam, incinci into onova ngayo nephawu onobona ngayo. Kwakukho intombi enothi xa ifike equleni kumantombi eli lizwe, sikisuke le ntombi ithi ngena, yogqiba iseze wena neenkamera zakho, wazi lowo ngumfazi welikhaya. Nkosi yam. Thatha iimpahla zakho. Inkosi mayibonge. Hallelujah. Loo nto yodwa, ngenxa loo nto yodwa kwankenteza, kwankenteza nomfazanam. Nomntanam, nomntanam, makencinci mamcube nomntanam, funa uba le nto ndiyithethayo uzilimbola nokwayimane umdlalo. Amen. Hallelujah. Ze ihlala apha kube engqondweni, bayibhale. Inkosi mayibonge. Indlela elithethwe ngukwayimane liyandihlekisa, ndifuna le nto ndiyithethayo ze bayibhale. Inkosi ke mayibonge. Yazi ndixelele inyani bazalwane, lo mfana wathi ekusukeni kwakhe, amen, wahamba wayokwenza le nto, waqoqa imithwalwano yakhe, wabopha iinqwelo zakhe, wangena endleleni. Malibonke igama lenkosi. Ithi into akufika phaa wabona ngempawu uba tyhini, le nto ndithunyweyo nangu mfazi. Inkosi mayibonge. Nkosi. Kwanyanzeleka into yoba makaqhube inkamela abheke kulo mfazi. Inkosi mayibonge. So into endifuna uyithetha, umphefumlo wakhe nomoya wakhe nengqondo yakhe yamxelela into yoba usuka kwam apha ndiyagoduka, kodwa apho ndithunywe khona kulapha. Inkosi mayibonge. Zama ukuthi nindibonise loo nto, into yoba kwezi ndawo nikuzo nihleli nicinga uthumo uba nithunywe phi, apho nithunywe khona. Inkosi mayibonge. Uba nithunywe apha, nizawuqala apha before nigoduke. Inkosi mayibonge. Zama ukuthi ke ithi into yam ke ngoku xa ndisondela kuloo ndawo, malibonke igama lenkosi, ndifuna mntanam uzuphinde uba ibinguwe lo besitsho, uba ibinguwe uthi ndiyavuma mna ndingowakho. Inkosi mayibonge. Loo ngoma bazalwane niyivume, niyazi into yoba yasukela phaa, yasukela phaa. Yho! Umqambo waseZayoni. Nkosi yam. Wathi xa iphuma lo mntana esithi kubazali bakhe, khululeni. Inkosi mayibonge. Wathi xa iphuma kwaqanjwa le ngoma. Ah! Nkosi yam. Ngena ntombam. Baba, ndiyavuma.